Tugire Kristo. Kristo yazutse tumwigine, sanganira intsinzi y'umukama, ni muzima yatsinze urupfu, sanganira intsinzi y'umukama. Aleluya, yarazutse, aleluya, aleluya, aleluya. Kristo yiyeretse abiwe, sanganira intsinzi y'umukama, ati nimugira amahoro, sanganira intsinzi y'umukama. Aleluya, yarazutse, aleluya, aleluya, aleluya. Dawa twese byagiye mu ijuru, turagushimiye cyane mukama, twebwe abana bawe, kuko turiho turi bazima kubw'intsinzi ya Yesu Kristo. Watugiriye neza, uduha umwuka w'abazima, uduha kubona uyu munsi wa 96 muri umwaka wa 2026. Turabiguhereye kw'icyubahiro. Tugire neza mubyeyi mwiza, wowe uzi byose, wowe ushoboye byose, wowe uri isoko ry'ibyiza byose dukeneye. Bumba amarangamutima yacu, uyasubize ubuzima, ko twaramaze gusobanukirwa ko iyo tugendana ibikomere, iyo tugendana imibabaro, iyo tugendana agasuzuguro n'agacinyizo, bihambirira amarangamutima yacu mu mibabaro. Tugire neza udutandukanye n'imibabaro, tugire neza udutandukanye n'agahinda. Turasabye ngo amaraso ya Yesu Kristo tweze rwose, kugira ngo dushobore kubana nawe kandi dushobore kunezererwa iyi ntsinzi ya Pasika, tunayibyaza umusaruro. Mukama, ese wohembura ubuzima bwacu bukagira agaciro mu izina rya Yesu Kristo. Mukama, ese wotabara ubuzima bwacu bukagira agaciro mu izina rya Yesu Kristo. Mukama, ese woturihira imyenda yose, ukaduha imbabazi zuzuye. Mukama, ese wodutabara, ukadushira mu ruhongore rw'abana wishimiye, ukadukoresha icyo ushaka, tukaba ibikoresho byawe, nawe ukaba umukoresha mwiza wacu. Icyo tugukundira ni uko utarobanura ku butoni, kandi ni uko utaryajyanye. None rero se Mukama, duha ubwenge, duha ubwitonzi, duha amahoro, duha umugisha, duha umugwiza, duha amagara meza, duhe kugukunda, duhe kwihanganira ibyo tubona, turushirizeho kwama ibyamwa bishingiye ku mpuhwe, ku rukundo no ku kwihangana. Duhe kubabarira abatubabaje, uduhe gusaba imbabazi abo twababaje, uduhe guteturugwa mu izina rya Yesu Kristo, duhabwe ubuzima bushasha. Urakoze ko tugusenga ukatwumva, urakoze ko tugutakambira ukadutahura. None mu izina rya Yesu Kristo, shungurura mutima wa mwanda kuri twebwe, kugira ngo ibyo tugiye gukora byose, haba mu gusoma iri jambo ryawe ryerana, bidufashe guhindurirwa amazina. Urakoze mwami w'abantu, urakoze mukiza w'indwara zose, urakoze mukiza w'imivumo, urakoze mukiza w'imikoshi, urakoze nyaguhora ku ngoma, urakoze rutare rwacu, urakoze buhungiro bwacu, urakoze we bwihisho bwacu, ko uyu munsi ujya kudukingira mu mababa yawe, ukatwima impanuka, ukatwima umubabaro, ukatwima agahinda, ukaduhuza n'ibyiza n'ibyishimo. Ni mu izina rya Yesu Kristo, ubuzima ru Kristo ndabwakiriye, kandi amahoro y'Imana agaje mu twebwe ubwoko bwayo. Amen. Nuko impundu za Pasika ziracabyinira muri twebwe, impundu za Pasika ziracaterera muri twebwe.
nongeye kuramutsa amahoro ya Kristo aganze mu mitima ya twebwe twese kandi ububasha bw'Imana bube muri twebwe. Ari aciye iminsi 3 guhera ku munsi wa gatanu mweranda buca wa gatandatu mweranda nitwahirukiriza mu byo gusoma ijambo ry'Imana dukuza ko twaciye twibanda ku bisomwa bya Pasika. None rero turagarutse kurubuka rya jambo ry'Imana dusoma rikanyura amarangamutima yacu rikaduhindurira amateka niryo tujeko. Tugeze mu bami ba mbere mu kigabane ca 15 ariko ni inyigisho y'amajana 255 novuga abazitakaje murazisanga muri chaîne ya YouTube ya Komera Kristo ni muzima kandi agira neza byose. Iziri nazo murazisanga kuri YouTube naho nyene kuri link channel ya Komera Kristo ni muzima kandi agira neza byose. Biravuga ngo mu mwaka ugira 18 Yerobowamu mwene Nebati ari umwami, Abiyamu aba umwami w'Ubuyuda. Aba bantu babiri rakuvana Salomo apfuye ubwami bubiri ariyo Isirayeli n'Ubuyuda. Isirayeli mumve ngo ubu itwagwa no munyamahanga, sibyo ariyo Isirayeli munyamahanga, akabaho Ubuyuda batwagwa n'Abayuda, Judaism abakomoka kuri Salomo. Mwibuke ko separation ugucamo kabiri byavuye ku Mana. Ubutandukane bw'Isirayeli bwavuye ku Mana. Ni Imana yaburekuye buraba, ni Imana yabugenye iranagenda umunyamahanga agiye gutwara intara 10 muri 12 imuha intsinzi iranagena kuko byo byari bisanzwe bigenye ko umwana akomoka ku mwami ari wa Giriki ari waje gusigara aratwara aho umwami avuye ari wasigara atwara abaye intsinzi. Kuvuga rero Yerobowamu mubwibuke ko ari musuko wa Salomo munyamishiri. Rehobowamu yari umuhungu wa Salomo, ni wasigara aratwara ubutware bwanyaganije cyo bwajaganijwe na se nawe nyene. Nawe nyene agira amanyanga yo kugira abagenzi babi. Byabatama bamuhanuye niyabyumva. Yumva ibyo abasore bamuhanuye ubwami burushirizaho kwicamo kabiri. None rero inyuma ya Rehobowamu Ubuyuda burose ubundi mwami yitwa Abiyamu. Umwaka ugira 18 Yerobowamu mwene Nebati ari umwami. Umva babaye bami babiri babangabanganye hatanguye gupfa umwe kuko nta mwami yajaho atagiwundi kandi yatanguye gupfa mu wa Salomo. Numve ngo bagiriyeho rimwe hatanguye gupfa mu wa Salomo. Ni wagiye ku ntwara. Nukuvuga ubundi Imana ntirobanura ku butumwa. Muno wese akoze amanyanga iramutabaguza amakuba. Abantu babigishije ko Imana igira impuhwe ngo mugube mwivanga mu byaha barabasutse. Igira impuhwe kangahe? Ufise isezerano iri ko ari abantu mugenda mutegena amasezerano ko ari muri abanyamadini. Cyatumye Salomo adapfa yari umunyamasezerano, mundi yari gupfa. Muga nawe ntuzi ko nasoya gusezerani, ntuzi ko ya atakumurikiye bapfumu, ntuzi ko nagushikaniye Imana ngo avuga ati Imana urazondabira neza. Salomo hagisengesho yagize rigatuma nubundi abana b'uruvyaro rwiwe adapfa gashinyaguro, nuko yagiye akabwira Imana ngo umyaka yose bazotegwa n'amakuba kandi abizi neza ko amakuba ari kugwa n'Imana. Ngo nibe bahuze umutima bakagusenga berekeje imitima yabo ari ingoro yawe
uzobumvira ubagirire neza. Ngo abumwami imyaka 3 ari Yerusalemu. Urumva tuwaza zonyene. Nyina wiwe yitwa Mahaka, umukobwa wa Abishalomu. Aja mu byo gukora ibicumuro byose se wiwe yari yarakoze imbere yiwe. Umutima wiwe ni wagororokera umukama Imana yiwe n'umutima wa sekuru wiwe Dawudi. Ahubwo n'umutima wa sekuru. Inyuma Dawudi hariho Salomo. Inyuma ya Salomo hariho Rehobowamu. Inyuma ya Rehobowamu hariho Abiyamu. Kubera Dawudi umukama Imana yiwe imuha itara i Yerusalemu mu kwimika umuhungu wiwe mu nyuma ziwe no mu guhangaza Yerusalemu. Ngako Dawudi yari yakoze ibigororotse mu maso y'umukama, akaba atigeze arenga kubyo yari yaramutegetse byose mu gihe cyose cy'ubuzima bwiwe, kiretse kubyerekeye umuhiti Uriya. Imana ukuntu ivuga ukuri. Muri gufukafuka ubunyanga bwanyu mugakenyerera kubisheba kumawa mugakenyera kunzembe muri gukatagurika. Dawudi yaravuze ngo nimuzovuge ko ari umwami yatambiye Imana, ngo muzovuge ko natuye n'icacanje ngavuga ko nasambanye ngongera ngice. Natani yari yamuhanuriye mu ibanga aravuga ati nibije ku mugaragaro. Igihushano cy'umwami wa mbere w'Isirayeli Sawuli. Niwe aravuga ngo mfukafuka niba byumva babatware. Mani tiwaki gorgewa. Mana nabwikunda amanyanga. Oya. Mana nabwikunda amanyanga. Kandi maze kubidakunda amanyanga, we nawe ugakora amanyanga, ushobora guteza agapata ubuzima bwawe. Nta mpamvu yo guteza agapata ubuzima bwawe. Umwaka ugira 18 Yerobowamu mwene Nebati. Ngo ariko umukama Imana yiwe imuhitara ku bwa sekuru Dawudi. Akakanura mukumva. Murumva hariho Dawudi yakoze neza. Usibye rero yagize kubera igitsina gore kubera Betsabu no gusiba ku rugamba. Niyo ntandaro y'amakuba. Ibindi byose Imana aravuga ati umfise umuntu afise umutima nkoshaka. Arakurikira vuye Dawudi, aratangwe Dawudi hama Salomo, hama Yerobowamu, hama Abiyamu. Murumva ko ni warebye wa kane. Murazi ko Aburahamu yatanze cya 10. Aburahamu abwira Isahaki. Isahaki afashwa n'isezerano. Isahaki abyara Yakobo na Esawu. Abo bafashwa n'iki? N'ukwisobanukirwa. Murabyumva? Urubyaro rwa mbere n'ugwisezerano. Nk'ubugende umunyamasezerano. Ntacyo ufise wokora ngo ngure mu masezerano. Wonyica akaba ari wowe usanga wapfuye. Wonsharika ugasanga ari wowe ubabaye. Uwa kabiri akizwa n'iki? Akizwa n'ukwisobanukirwa kwiyo. Nukuvuga uri umwana wa kabiri ntiwigereranya. Iyo wigereranije Imana irakudiha benshi barakenyuka. Uwa gatatu atabagwa n'umurimo. Apana ukomoka muri se. Wigisoko. Kuko Levi yabaye igihangange kubw'icya 10, yatabaho kubw'icya 10 cya Aburahamu. Nubu Abiyamu biranse. Salomo yamunyamasezerano ubona ko n'ibya byose yakoze bitatumye yarangiza nabi. Yarangije neza ko ari umunyamasezerano. Muga Yerobowamu kuko yabwirizwa gutabagwa no kwisobanukirwa kwiwe, hakumviriza abatama b'i Yerusalemu, kandi ise Salomo yari yabimuhaye ko umurage yumviriza abajene biwe. Abatakaje kwisobanukirwa yarakubititse arakenyuka.
uwa gatatu kuri Salomo ari we wa kane kuri Dawudi nka kumwe kwa Levi yari wa kane kuri Burahimu. Akoziki kubera itara rya Dawudi Imana iragwaje imuha amahirwe y'amahoro. Mwumva ibi bintu birakomeye cyane kuko ibi bishobora kubafasha kwibohoza. Uri umwana w'imfura waranira kugwa ku masezerano, hari ibyo uzategerezwa guheba n'abandi ngo ziriko zirabananira. Ntuzofate urugo uko umwana wa kabiri yagubatse ngo bari kugomba kugubaka. Umwana wa kabiri reka mbaha akarorero, abagore babiri bubatse n'abagabo bafite ubugome bumwe, umwe akaba ari imfura uwundi ari uwa kabiri. Imfura iratikoma ikavuga ati nitandukanije nawe kandi ngira nje mu bundi buzima bwiza bikamwemerera. Mugabo umwana wa kabiri bisaba yuko yisobanukirwa akavuga ati ndahangana nawe, kandi ugasanga Imana yamutabaye cyangwa arabipfiriyemo mugihe abikoze ukabyumva. Umwana wa gatatu bisaba ko akoranye umuryango, agakoranye umuryango ibintu bivaye, kibazo cyo gikemurwa n'umuryango. Umwana wa kane aragwana agahanuza abibamo byose. Iryo nibanga ryo kuresolve, nibanga ryo gukemura ibibazo byacu. Imana ifashe imbere ya tite no kwandika. Iri banga rero ryo gukemura ibibazo byacu tuzakwigera urisobanukirwa utaramenya ukuri kw'ijambo ry'Imana. Kuko utaramenya ukuri kw'ijambo ry'Imana hari amakosa ufukafuka ukibaza ngo nibwo bufura, hari amakosa ufukafuka ukibaza ngo nibwo buzima, hari amakosa ufukafuka ukibaza ngo ni wo muco. Iyo umaze gusobanukirwa ukuri kwa Bibiliya umutima wawe wuzura ubweza. Mubyumve mwabana b'imfura, mwabakobwa b'imfura, nimugahangayike, amasezerano ya nyirahari. Suvuga ko abandi badafite amasezerano, mugabe isezerano ry'umwana w'imfura ni Imana igwana. Ko Imana yaribuka ko yishe umwana yari kuba imfura kuri Dawudi na Betsabe. Ko abami umwa Dawudi yarongoye abagore 68, kuvuga ngo umwana w'imfura n'ubu biragoye, kuko umwana w'imfura wiwe ari gutegeza ko umwana wo kuri Mikali niwe mugore yarongoye amurongora ari isugi ariko ntiyamuvyarako. Abandi bose wongoro yari Abigail mukanabari, ngo yahoze ari mukanabari, ngo yari Abiramu wo mu ntara wo mu bake n'ibintu nk'ibyo. Nukuvuga rero kandi bigiye bisice bisigura kuko mwamaserukira Imana. Nukuvuga Imana yaturemanye umutima umusozi, yaturemanye ubuzima igomba kwiberamo. Mugabo niyo twankiritse irakodmeza ikazi karobo ushaka. Kuvuga ati byo wiva yanzemo byose ngwina. Cyo cyatumye Dawudi arongora isogi imwe, abandi bose Abishayi yongeye kuba isugi ntabwo yamurongoye. Kandi umutima w'Imana uhora mu mutima w'umwami, kandi umwami ubwuzure bwa kera agaragaza yicara ku ntebe yagaragaza Imana. Cyo tumashatse kwicara iki, ariko Dawudi yagaragaje umutima w'Imana. N'uwaba afise imenyetso by'ukwicwa ntiyamwica ko bw'impuhwe, urukundo n'imbabazi. Ariko hagati ya Rehobowamu na Yerobowamu hagumye haba intambara igihe cyose cy'ubuzima bwiwe. Mubyumve ngo intambara ziba hagati yacu nimukwiye kuzironderera mu macakubiri gusa, mukwiye no kuzirondera ku byaha dukora. Kubera hari ibyaha dukora bigatuma Imana itatwihanganira ikaduteza amakuba. Ikakwangira ko umvikana na mwene wanyu, ikakwangira ko umvikana na mugenzi wawe, ikabaryanisha tu. Ibisigaye byerekera Abiyamu byakoze byose mbega byanditswe mu gitabo cy'urukurikirane rw'ibyo ku ngoma z'abami mu Buyuda. Kandi hagumye haba intambara hagati ya Abiyamu na Yerobowamu. Abiyamu ahambye abasekuru
bamufuba mu gisagara cya Dawudi, umuhungu wiwe Asa abariwe aba umwami mu kibanza ciwe. Umva ko ariho Dawudi, kabaho Salomo, kabaho Rehobowamu, akabaho Abiyamu, akabaho Asa. Asa rero abo mwami. Mugamu urumva wa mwana wa gatatu wa kane aho umugisha ku bwasekuruza. Ntabwo umugisha w'uburambe. Kuko ikintu cyose kitakuvunye uhawe kubw'ingabi abandi uzokwitegeko kitazokumaza kare. Niyo mpamvu yo tubabwira ngo ubw'Imana yabahaye nimukanire ngo Kristo Yesu yaradupfiriye, yapfiriye umushaha ubugingo. Mugamu butunzi bugaragara murabwiriza kugira ico mukotsi. Kandi biravuga ngo kugwa w'uruhande cishoye gukora gikore cyudashoboye kwirekera Imana. Kristo Yesu yapfiriye umushaha, nibyo no mubiri kuko iyo umushaha ukomeye tugira inkomezi. Mugani mukomeza gukora mukaryajyanya Imana, ni mukomeza gukora mukima Imana. Reka mbabwire uri kabigisha bitandukanye n'ibyo ari kubayobya. Kubera iki? Ijuru nzoriranga muzogenda nk'ucitse kw'icumi. Nagira mbabwize ukuri kw'imivumo y'igisokuru, imikoshi ikomoka ku baturagurije, byabihe ko batwambitse, babantu twashavuranira, babantu twaterana imigere, babantu twasambana, babantu twaboregwana. Imivumo ikomoka kuri kajya kantu wasize ajya kajya ka ADN wasize ajya kuko uwo mwasamanye yaguhaye amaraso yo muhayiwe. Ibya bifonofono gikorura cyabikora. Yacagunane muri wowe gituma wisanga utaramusambanye mukarura sambana n'amashetani utazi. Na kindi kintu kizobigukura ko simwe ramutse Mariya nyinshi. Samashemezo Ecclesia meje. Singuka za misa myinshi. Ibyo bizogukura ko icyacu gusambana, kwiba, kubesha, kugirana. Muganange n'umuzi wacu uzorandurwa nuko wegera Imana igukure kwibyonye. Kandi kibabaje umuzi wabyo nico nico umuzabibu wawe. Yavuga umuzabibu namutunzwe n'ubuganga akazukora, namutunzwe no kudanaza ni wo muzabibu wawe. Ico cyanyu uzogikugwako nuko ubasha itegeko ry'Uwiteka. Ibi rero tuvuga ngo sokuru yarasenze. Ibi tuvuga ngo twabyawe umusi y'umwuka na runaka ataco bitutwaye, ntabwo bituzanira umugisha ugaragara. No, gusa bishobora gutuma Imana itwihangane tuwe turamaze kabiri. Ni bwa buzima nupfe ntukire. Ugase ati none Mana ko n'abakobwa bapagani barongogwa natwe abakristo gute. Kumbe hari umuzi wase guca genda mwige gutanga amashikanwa motare mwebwe nye n'ubwanyu mu bishikano. Narumijwe n'umwana w'umukobwa pe araho narahinganirije. Narabayogeye. Kandi sinzi ngane byanje mo nitwaye no kuri kamera. Soma ikibazo cy'umukristo ndavuga nireke kingirekere urugwaruka rumazigiye kugicanira. Mugabo rero Theodosi nawe ashengera mu irembo buge sengera irembo y'intama. Porte de Brebis. Yaravuye asengera. Aho bitango kwa mibo. Sinzi idini ko gihirwa. Nuvuga yaranyumije sibyo? Yaravuze ati yo ati ibintu ushaka kureka guha Imana ukubera amakondisho runaka shetani kakunyaga amagaruka bwivuzamo. Ati Mana yanje ati maze kumenya ko ntashobora kuba umusuma mu bwami bw'ijuru kuko umusuma afise amateka n'amategeko afise n'imisatarenza. Ati sincyubahuka ko hari ikintu kingera mu ntoki ngo nkiryeje nyine. Ati ntwara ati kera ahubwo mu nyuma nuko twavuye tuganira namaze kubankira audio. Ati kera aho rero nari mfise ubwibone sinabumenye. Navuga ngo bapfubye ngo abagore bashonje ngo bace ngako kati ndabacorera bibiri ndagirane ngo ariko kuvana mbitaho nabibyaje umusaruro ati sanye ndabugirane no ikintu tanze ugicishije ugicanira nigishobora kugira akamaro n'ikintu witagiye direct ntimuzokwigere mu byetiranye ikintu tanze kugatwe kawe ugaburiye ugemuriye ni wewe n'inyungu zawe uko nawe araheza akakurabagiza muri kintu tanze ugicishije ugicanira nukuvuga kibura mahinyu
kibura amahinyu. Cyo gituma mukwiye gusaba Imana ikatugwiriza ibicaniro by'amasengesho. Kandi igicaniro cy'amasengesho imisi yose nigishingiye ndimuzokangwe n'ibindi biki, nigishingiye kuri kwizina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, nigishingiye kuri Uwiteka nyagora ku ngoma, gishingiye ku kuri kwa Bibiliya kuza mu mitima yacu. Aha rero icyo bisigura Abiyamu kuba atarambye nuko ikintu cyose kidutabaye. Umva, Abiyamu yatabawe n'itarimani mucaniye ku gasekuru Burahimu. Ni nka kwa kundi kwa Levi yatabawe n'itara yacaniwe n'icacumi cyatanzwe na sekuruza Burahimu. Sibyo sekuruza Dawudi, sekuruza Burahimu. Mugange gase n'ibituma twuzwa n'Imana cyane, ahubwo bituma Imana igira umuco ko mu rubyaro dusize kwabwumuka cyangwa bw'umubiri hasi ngaramwaka buto kari mu Imana. Muga nawe ntubyungukiramo, ntubyungukiramo. Icyangukiramo niki ni cyakintu kikuvunye we kugwawe ruhande. Niyo mpamvu ndababwira abana banyu ndimo bamenyereze gukora, na mushoboye kuba byose mukabereka byose mukabarira byose. Ndabasabye mubigishe kutajyajyanya Imana, mubigishe gukorera umugisha. Bazokwirukana urupfu, birukana agacinyizo, batarinze guhangana n'ibyo bisabisho bikomoka mu bwonko marangamutima akomeretse cyane yagize yanarize ikintu runaka. Babikore kandi bibazanire umusaruro. Mubyigisha abana muzoba mukoze cyane. Mani bamugisha ko mubyemeye mu izina rya Yesu Kristo. Kandi ndabizi ubu no mu myaka izokurikira muzobyaza umusaruro. Murabyumva uburyo bwiza bwo kwiwahoza, banza umenye ndinde nambura umwana wifura, mbega imbere yawe hariho wapfuye. Wumve ngo umuvumo wafata umwana wifura yapfuye nawe ugacukurikira ko gufata. Kuko umwana yarafise umuvumo w'ubusambanyi atamuhezagiro, yari umwana Dawudi yabuze kuri Betsabe mu Imana yica. Dawudi ariko arisanzeje. Mbwa murumva ko Salomo wamufashe uza nk'akantu k'agashuru. Asa abo umwami w'Ubuyuda. Mu mwaka ugira 20 Yerobowamu umwami w'Isirayeli ari ku ngoma. Murumva abanyamahanga ko atarapfa. Yerobowamu yagiye ku ntwaro rimwe na Rehobowamu. Rehobowamu aracomoka aragenda akora imyaka 18. Abiyamu ku mwaka wa 18 aratsa aracomoka amara imyaka 3 itanakuye neza. Asa na waraje mu myaka 20 ibaciye mu ibi. Myaka 20 Yerobowamu fye, Abiyamu fye, asaraje. Sibyo? Nukuva igihe cyose dukomoka ku babyeyi bakora icyaha. Iyo tutisobanukiwe ngo twitandukanye n'ibyo byacu bikora nk'uko Imana ibishaka, ukubaho kwacu kuba mu gice cyo bita gukenyuka. Umwaka ugira 20 Yerobowamu umwami w'Isirayeli ari ku ngoma, Asa na wabo umwami w'Ubuyuda aganza imyaka 41 ari Yerusalemu. Inakuru we yitwa Mahaka umukobwa wa Abishalom. Asa akora ibigororotse mu maso y'Umukama nka sekuru wiwe Dawudi. Yirukana mu gihugu abari biyeguriye ubusambanyi, akuraho ibigirwamana ba sekuru bari barahinguwe. Akura na inakuru wiwe Mahaka mu bagabekazi kuko yari yahinguye ikigirwamana citwa Ashera. Asa atembagaza ico kigirwamana agiturira ku mugezi wa Kidelani. Ariko ibitabo nibyazimanganye, naho umutima wa Asa wagororokeye Umukama igihe cyose yamaze. Azana mu ngoro y'Umukama ibintu byeguriwe Imana na se wiwe hamwe n'ibintu yeguriye Imana wenyene. Azana mu ngoro y'Umukama ibintu byeguriwe Imana na se wiwe. Murumva se wari itara Imana yari yaramukiye Yerusalemu, mugabo ntiyabishitsa kuko bikomoka ku wundi sumwanzuro wiwe. Azana mu ngoro y'Umukama ibintu byeguriwe Imana na se wiwe hamwe n'ibintu yeguriye Imana wenyene, ifeza, inzahabu n'ibindi bikoresho. Mwabyumvise? Nube ruhande y'umurage uko sowo mu mubiri agaragaza idini, so mu mwuka agaragazwa n'itegeko ry'Uwiteka. Niyo mpamvu umukozi w'Imana yisobanukiwe avanto imbere ya byose
yigisha abanza gusobanukirwa icimana ivuga ku mwana w'umuntu kubwo butabazi bwiwe ko nakindi dukeneye isi nibari kininyotewe nukumenya imikorere y'Imana ingene ikorana no mwana w'umuntu kandi Bibiliya yaravuze ngo muri Misha 6 baraka murongo wa 6 mwandanye gato 7-8 haba ngo mwana w'umuntu mbese niki yakindi Imana yagusabye kiretse kugendana nayo uciye bugufi ugira neza uyuba kandi uyicinya niki yakindi yagusabye imisazi yose ni y'Uwiteka amazu yose na y'Uwiteka kara batwigisha ngo nimukarare mu nzitagira amazi ngo uko Imana iraza kurema mugabo namwe mwabinyujije mu kuja guhiga Imana ku misiyoni naho kujana amashimwe ndetse n'ibibazo n'imitwaro aho uja kwitwara cyangwa uja kugirane cyangwa uja gukengurusha kugirane sibyo mugabo ubuzima bwanyu nibuhinduka amasengesho ubuzima bwanyu nibuhinduka ukuri kwa Bibiliya Imana yaganye nibyo Tobito yavuze genda musome Bibiliya abakristo bakatolika iyo Bibiliya murayifise kigabane byo kwa Tobito yaravuze ngo muri bene Neftali jejenye nabikoze ngo naraduga ku mishiyoni nkamenya uko mbikora mu mwaka nkamenya uko mbikora buri kwezi nkamenya uko mbikora mu myaka 3 nkamenya naho ndabijana Imana ingirira neza mama sanziro meza imakuyobora ubwabe ntavukiye kubuyobora na handi hanu muzokura ikintu gishasha umva mbabwire na handi hanu muzokura ubutabazi umva mbabwire na handi hanu muzorenganurirwa umva mbabwire na handi hanu muzotabari gusibye mu kumva no gukurikiza itegeko ry'Uwiteka oringa te nimwe ni prince atakivuye katacongeye ko na handi ibindi byose muzokora kandi muzoja mu ijuru kuko ni musambana ni mwiba ni muboregwa ni mubesha urihangana murababarira mugabe imigisha kuri iyi si dondagiranye ngakumwe Imana yayihaye Yakobo mu ndoto ni muzoyihabwa mutariga kuroterwa indoto kandi muzikazi agaciro mutariga kuba itegeko ry'Uwiteka mutariga gushira Imana mu butunzi bwanyu irabupfuira kukita bupfuye mutwara kwakira ngamwishongora mugaruka muririmba kaburi umubuzi w'impuri mwishenge ngibi bintu wokora Imana ikongera kwima ingoma mu mutima wawe irukana ubusambanyi muri wewe nawe uherereye kure y'ibigirwa Mana ibiheko ufata umwanzuro ku bavyeyi bamaze kuyoba bishobotse ibigirwa Mana ubiturire uzane mu ngoro y'umukama ibwidi niri gutegeka kozana zamerezwa kwa gukora isuku mu isengero niryo te y'umukama ise wiwe yari yeguriye umukama uzane no mu ngoro y'umukama ibyo wowe nyene umva wakugurira Imana mu butunzi bwawe icacumi kikanwa rikomotse ku mutima ushima akabuto akayira ibyo nibibavuna nimwumve ngo ni byishi oye Imana kuko ni ibiguha ni gusa mu gitaguhaye ngo ariko hagati ya Asa na Baisha umwami w'Isirayeli agumye aba intambara igihe cyose bamaze Baisha umwami w'Isirayeli aduga kugwanya Ubuyuda yubaka Rama kugira ngo abuze Asa umwami w'Ubuyuda kuzara mwinjira mu bwami Asa afata ifeza n'izahabu byose byari bisigaye mu matungo y'ingoro y'umukama no mu matungo y'ingoro y'umwami abishira mu minwe y'abasabyi biwe umwami Asa abarungika kwa Bene Hadadi mwene Tabrimoni mwene Heziyoni umwami wa Aramu Abidamasi avuga ati ni abisezerano hagati yanje nawe nkuko ryamye hagati ya data na so wawe era ndakurungikiye ingemu y'ifeza n'izahabu none genda uhebe isezerano ryamwe na Baisha umwami w'Isirayeli kugira ngo amfireho Bene Hadadi yumvira umwami Asa arungika abakuru b'ingabo ziwe kugwanya ibisagara by'Isirayeli batsinda Hiyoni
Dani, Abeli Beti Mahaka, Kinereti yose hamwe n'intara yose ya Nefutali. Bahisha cyumva iyo nkuru acaraheba kubaka Rama agoma itiritsa. Sibyo? Umwami Asa araheza hamagaza abayuda bose atanumwe avuyemo, baseha amabuye y'Irama n'ibiti Bahisha yari yarubakishije. Ibisigaye byerekeye Asa ubutwari bwiwe, ibyo yakoze byose, ibisagara yubatse, mbega n'ibyanditse mu gitabo cy'urukurikirane rw'ibyo ku ngoma z'abami b'Ubuyuda. Ariko mu gihe cy'ubusaza bwiwe yaragwaye ibirenge, asambye abasekuru, avuga hamwe n'abasekuru mu gisagara cya Dawudi. Tuganire gato kuri Asa mbere ko twinjira kuri Yozafati wa gatandatu. Mwumva ko ari umwana wa gatanu. Umwana wa gatanu ni umwana garuza amasezerano yatakaye. Umwana wa gatanu ni umwana w'ubwenge. Umwana wa gatanu yoje ni mutasoma ngo mubyumvirize, muzose udavuga ngo twokwihoza gute. Umwana wa gatanu agaruza amateka amasezerano y'Uwiteka yatakaye. Asa murumva yuko abaye mungu wa Biyamu, umwuzukuruza wande wa Dawudi. Umenga nico niki. Asa akoreshe politike yitwa ubwenge. Aragenda banza kwishikana, gushikanira no kuzana ibyo se wiwe yari yara yabeye umukama uganebishira mu ngoro y'umukama. Ruvuga arashitsa yicaraniye se gushitsa no kugwiwe ruhande. Acaraza Imana kimuha ubwenge. Mubugasana ko akoresha ubwenge baranamugerageje, muratse ko banamugerageje bakamuzana abamara y'ababiri, umwe yaryamye umwana warawera acayiba umwana mugenzi we, baravuga ati torosike imupima ko ari umwana. Burya umuntu ajya kugira icyubaro cy'Imana, Imana imuha ubwenge kuburyo atigera yabana mu bibazo bamubajije yishura akavuga atafise umwuka w'Imana. Ibindi byose nibakubahira miduga arabafise amavewuti, arabafise ibigusumbi. Nibakubahira ingane wambara arabafise uko batoshobora kubisiwa nabo bavuga bati tugira society kore muzo twambara baba bayifise. Nibakubahira inzu wubatse uraciriritse gose. Ndeka mwubahiga ubwenge butangwa n'Imana. Babasuzumire ku bibazo, ku ma interview, babasuzumire ku nyigisho no ku ndangagaciro zanyu, ico biti byamwe mwama. Alo nguyu rero Asa arabanye ku mwami w'Ubuyuda wa mwasi wiwe agiye kumuhonyorako, kandi koko nabigarurira ko afise imiryango 10 nawe akagira imiryango 2, Benyamini na Yudaisme, kandi akaba ari Imana bisizemo ukoko. Biragenda gute? Hari ahantu mugera, hari ngo mugera zirimo imivumo, hari ubuzima ugeramwe babugezemo ibiheka atabyo mufishe, hari umuryango ugeramo ukazira icuru kusukure ya nico wavuki. Mugabe ibanga gisezerano ry'Imana. Hari stati y'umwana w'umuntu nabonye kare aravuga ngo nugera ngo mu masengesho ya usenga uyu musi uribuka ko umusinyoko wagusama. Hari abasamwe inda benshi ariko batavutse n'abavutse batakiyari n'abari babayeho kutabaye. Ngo ni wizere rero ko ari umugambi w'Imana ku buzima bwawe, kandi ntuyoba kandamwongerereko. Umenye ko ari Imana yakuremeye kuba cokore yisi. Nimukwiye kwifata minenegwe, nimukwiye kwisuzuguza ku mwana w'umukobwa wawe nuko atararongogwa akiyandarika. Musore ngo nuko akenya shomereye akiyandarika, bamamishuga bakaba baje. Umugore ngo nuko umugabo yamuhemukiye undamenje ndagogowe niwe yihemukiye we yacumuye ku Mana. Kino jya guhangana n'ibihemu. Asa yakira amashikano yasigaye, ngaka kamaro k'ishikano. Ibindi byose ariko barababwira mu icecekere ni ubusa. Akamaro k'ishikano, kumbe umwami w'Ubuyuda wa Isirayeli yari yiyunze n'ibihugu bitandukanye. Avuga ati dukorere kuri ubuhungu Imana irakenyura. Mugasa aravuga ati sinogenda kuvugisha umuntu wangu, urumva ngo songo yari yubatse yarakundanye na data yaragize iki.
atwara inzahabu n'ifeza, ishikanwa rizana uruhumyi. Umwami Beni-Hadadi ntiyongeye kwibuka ibyo yari yarasezeranye. Kandi mwumve ko Asa yarambiye ku ngoma kuko yaganje imyaka 41 ari Yerusalemu. Mwumva ko yasumbije na sekuru Salomo. Ariko Bahisha yari yiyunze n'ibihugu byinshi. Bahisha akomoka kuri Yerobowamu, umunyamahanga. Aravuga ati uganda bamukure ko reka ndabashikanira, nemere niyebe sigare ndubuza. None niyo bayagaruje ibyiwe atacu utanze uko gutanga kuzokwa hejuru y'ugusanga. Aravuga ati nzahabu n'ifeza koko ndabyikura ndabitanga, mugabo nanje ishikanwa ririrura. Yo mpamvu irivuga ngo nimukazi imbere yanje mbokoboko, kavuga ngo mpamagarira babandi twagira amasezerano igihe bashikanira. Zaburi ya 50:5. Hari igihe bizoba ngombwa avuga ati mfise umwami wanje nkorera, mugwize ibitabo by'Imana, mugwize imisozi yo gusengera ko, mugwize amaserie de prière. Nico cyubatse ecclesia, muryango w'abakristo. Mvuze ecclesia simba nkumira idini na rimwe, kiretse igiye kumurege nyene. Nerera Imana ibaho umugisha. Ngiyi politike, ngiki kintu wokora ukagaruza ibyawe byanyatswe. Kwiyumvira ururimi ruvugwa n'ishikano. Nadabu abo umwami w'Isirayeli. Murumva ko havuyeho Bahisha, haragiyeho Nadabu. Nabo ngene bariko barakoroka. Mana yahaye kurambande Asa, kandi ku ntwaro ya Asa yasanze hakiriho Yerobowamu umwami wa mbere. Nuvuga Yerobowamu yagiriyeho rimwe na Rehobowamu. Nyuma ya Rehobowamu harabaho Abiyamu. Nyuma ya Abiyamu harabaho Asa. Yerobowamu mva ko yari yanase, mugabo Asa nawe acakora ibitangaza, ntiyimishikanwa Imana kandi ntiyimishikanwa n'umuntu. Niyo mpamvu itegeko rya mbere, ibwirizwa rya mbere Kristo Yesu yavuze ngo none ibwirizwa ritandiniriye, urakunda umukama Imana yawe n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'amagara yawe yose. Ntiyari matanurana, urakunda mugenza nkuko wikunda wenyine. Asa arasobanukiwe ko muzanira ishikanwa zawe n'ifeza ibintu by'agaciro, yo mwumviriza akamuha agaciro, akamuha ijambo. Avuga ati reka nanjye mbitange bampa agaciro, bampa ijambo, abagaruje ibyiwe byose byanyatswe. Kandi yari yahereye ku Mana. Naho hantu habiri mugabo se murumva ko ari ishikanwa, yo mpamvu mutakwiye gutakaza igicaniro. Ya myaka 41 amaze Asa, hinge nabo batangure bayikorokemo. Bahisha ayipfiramo. Nadabu abo umwami w'Isirayeli. Mu mwaka ugira kabiri umwami w'Ubuyuda Asa ari ku ngoma, Nadabu mwene Yerobowamu abo umwami w'Isirayeli aganza Isirayeli imyaka 2. Akora inabi mu maso y'uwo mukama, aca mu nzira se wiwe yaciyemo, akora igicumuro se yari yacumuje Isirayeli. Igicumuro Yerobowamu yacumuje Isirayeli nico kutamenya ko Imana ariyo yamuha ubutwara, akabyirengagiza, agaca yubaka ibiyobya abanyisirayeli yayobora. Bahisha mwene Ahiya wo mu muryango wa Isakari yigira inama y'ukumukura. Bahisha aca mwicira i Gibetoni y'Abafilisti, mu gihe Nadabu n'Isirayeli yose bari bugarije Gibetoni. Mu mwaka ugira gatatu Asa umwami w'Ubuyuda ari ku ngoma, Bahisha yica Nadabu, aca umwami mu kibanza ciwe. Akija ku ngoma yica umuryango wose wa Yerobowamu.
ntiyagira n'umwe asiga ari muzima kwa Yerobowamu, aramusimanganya hakurikijwe ijambo Mukama yari yavuze aciye ku musavyi wiwe Ahiya w'Ishilo. Ahiya ni wa wundi yaza Yerobowamu ariko aratambira ibitambo ibigirwamana bya Bayali na Ashera. Araza arambwira ati Uwiteka aravuze ko wirengagije ibyo yagukoreye. Akimutongera urutoke arambwira ati Uwiteka aravuze ko iki gicano cyawe gisambuka n'umwana wawe azohwera. Yerobowamu aca mutongera urutoke bagufate kwa kuboko kuca kuramugara kumugaye. Aje bagati ndagusabye usabire ikigongwe ku Mana yawe. Arakimusabira aca ukuboko kuramuguruka. Mwaka ugira gatatu asumwami w'Ubuyuda ari ku ngoma Bahisha yica Nadabu, aca umwami mu kibanza ciwe. Akija ku ngoma yica umuryango wose wa Yerobowamu, yagira no masigari muzima kwa Yerobowamu, aramusimanganya hakurikije ijambo Mukama yari yavuze aciye ku musavyi we Ahiya w'Ishilo, kubera ibicumuro Yerobowamu yakoze n'ibyo yacumuje Isirayeli. Gutyo agashavuza Mukama Imana ya Isirayeli. Mubyumve ko Imana wishavuje irakurandurana n'imitsi kakwimukurura yakwimitse ikakwicara n'abawe bose akakabutati sinkikakeneye. Kandi abwire ko gupfa k'umuntu atari umubabaro w'Imana nta gitangaza. Ahubwo Imana yavuga ngo abantu banje bishwe no kutamenya. Iyo udafishe ukuri ni hubabaza Imana. Ibisigaye byerekeye Nadabu ibyo yakoze byose mbega n'ibyanditse mu gitabo cy'urukurikirane. Ibyo ku ngoma z'abami b'Isirayeli, ariko hagati ya Asa na Bahisha umwami w'Isirayeli hagumye hari intambara igihe cyose bamaze. Kandi mwumve ngo nuwo kwa Nefutali gusa ni intwari niho hakomotse na Tobito burya. None rero Imana itugirira ikigongwe rwose ku bicumuro byacu, ku ntege nke zacu. Imana iduhe kubomboka, Imana iduhe kuyirondera, Imana iduhe kuyimenya, Imana iduhonde ibyiza kandi dukomeze ko Kristo ni muzima agira neza byose. Kandi Imana itwitwararike iturinda kabi, ntiyemere ko dupfa tutamenya ukuri, ko ngadushoye kugabana imigisha y'ubwoko bwose. Musangwe kubohoka, musangwe gutabagwa, musangwe kunezerwa, musangwe guhabwa umugisha no mugwiza. Imana yonyine n'amahoro ibiteho, ibitwararike namwe mwiteho itegeko ryayo, mwitwararike ibyo mwigishijwe mubone gutabagwa. Amina.